Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mahasiswa Universitas Terbuka. Pada sesi 1 atau pertemuan pertama ini, Anda diharapkan dapat mencapai tujuan pembelajaran yang tertera pada awal sajian materi hakikat puisi. Anda juga dapat membuka materi uraian pada modul 1 pada ruang baca virtual, serta berdiskusi di tempat yang telah disediakan. Semangat pada sesi 1 ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.